ada mobil isinya. Mobilnya besar. Yuk, remote controlnya sama ada remote. Guys, tuh. Tuh, ini juga bisa dipegang. Oh, gitu. Ini mobilnya guys, tuh empuk banget tuh. Ini buatnya dari nanti kalau saya nyalain ini bisa nyala guys. Ini jangan lupa ada meja. Oh, meja. Teman-teman, ini charger baterainya. Nanti di charger ini 2 jam. Ini ringan. Rodanya 4 besar. Bisa naik batu-batu. Kita pakaikan teman-teman. Teman, ini nyalainnya di sini teman-teman. Kalau dinyalain, remote-nya bakalan kedap lagi. Keren kan? Teman-teman, nanti kita main di depan ya. Dadah. Berbatu guys, kita jalanin ya. Oke, 1, 2, 3. Guys, tuh lihat tuh keren loh. Lagi ya di sana. Bisa. Kembali.
guys tuh. Bisa jalan di rumput loh. Tuh guys. Mundur lagi ya guys. Tuh guys, tuh itu. Sampai dikit sana loh. Keren gak tuh guys? Mobil bisa jalan di rumput kayak gini. Tunggu. Oh, ikut. Guys, aku heran loh. Dia naik ke sini. Bukan apa terlalu. Oh iya bisa. Lihat tuh, hebat kan bisa naik. Sekian guys video saya di Monster Road ini. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Bye-bye.